shwmae, fenyw yw Griff, a heddiw, rwy'n mynd i fod yn helpu chi gadw'n iach. Oeddech chi'n gwybod bod hanner mas y corff i'w ffeindio o'r wast i lawr? O ganlyniad, mae'n bwysig iawn bod ni'n ymarfer y coesau yn llwyr. Drwy ymarfer y coesau, mae'n bosib i llosgu llwyth o galorïau gan losgu braster, adeiladu cyhyr a cadw'n iach yn gyffredinol. Felly dewch gyda fi, a nhw'n ni adeiladu coesau cryf. Mi ddechreuwn ni nawr gyda squats. Mae squats yn cael ei anrhydeddu fel yr ymarfer gorau ar gyfer y coesau. O ganlyniad, mae'n bwysig iawn bod ni'n cael nhw'n gywir. Felly dechreuwch gyda'ch traed yn sefydlog, pellter ysgwydd, falle bach yn fwy llydan. Mae'n helpu weithiau i droi y traed mas chydig bach. Cymerwch eich dwylo o'ch blaen neu tiol y pen, a chi'n mynd i blygu o'ch penlinio nôl a gwythio'ch tîn lawr i'r llawr. Wedyn jyst sefyll nôl lan i'r safle ar y dechrau. Os ydych chi'n ddechreuwr, cadwch at 3 set o 10 squat, nes i hynny ddechrau teimlo'n hawdd. Gallwch chi gynyddu y nifer o squats neu'r nifer o setiau wrth i chi gryfhau. Mae'n bwysig bod y pengliniau ddim yn tracio i fewn, er enghraifft fel hyn. Os ydych chi'n ffeindio bod chi'n gwneud hyn, trowch eich traed mas chydig bach mwy a neu'n siŵr bod eich traed yn digon sefydlog. Er mor ffantastig ag yw y squats ar gyfer datblygu y coesau a'r corff mewn ffordd graidd, mae hefyd yn bwysig bod ni ddim yn datblygu unrhyw anghydbwysedd rhwng yr ochr chwith a'r ochr dde. O ganlyniad, mae lunges yn ffantastig ar gyfer sicrhau bod ni'n datblygu y corff yn hafal ac yn gytbwys. Er mwyn cadw'r sialens yn fyw, gallwch amrywio o steil gyda'r lunges yma. Mae'r un cyntaf yn ddigon syml. Camwch ymlaen, camwch yn ôl. Mae'n bosib hefyd cyfnewid y cam ymlaen am gam am yn ôl. Mae hyn yn gweithio'r cyhyr bach yn wahanol. Wrth gamu un goes tu ôl y llall, mae'n pwysleisio'r cyhyrau ar y pen ôl. Defnyddiol iawn i unrhyw ddarpar Kardashian mas yna. Mae'r fersiwn olaf yn cryfhau y cyhyrau ar di fewn y coes. Peidiwch esgulusio'r fersiwn yma. Cofiwch, os ydych chi newydd i ymarfer, neu falle heb ymarfer ers tro, mae'n hollol naturiol bod chi'n mynd i fod mewn chydig bach o boen dros y ddeuddydd tri nesaf. Just sicrhewch bod chi'n symud digon, yfed digon o ddŵr, a pob lwc i chi!